برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك. البدر علينا واختفى بدر التمام مثل حسنه ما رأينا في العراقين والشام. ربي فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام، وأعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. وكريم الأرواح منا بلقاء خير الأنام، وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi istafa sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam abdahu wa rasulahu ala jami'il kainat wa faddala ahla baitihi wa ashabihi wa atba'ihi min awliyaihi ala sairil makhluqat ورفعهم بفضله وكرمه أعلى الدرجات وجعل ذكرهم سببا لنزول الرحمات والبركات
اللهم صل وسلم على قدوة القادة وسيد السادات سيدنا محمد بن عبد الله خير المخلوقين في الأرض والسماوات وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأوليائه أولي الفضائل والكرامات. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Dan apabila dibacakan ayat-ayat Allah, tanda-tanda kebesaran Allah kepada orang-orang yang beriman, maka bertambah-tambahlah keimanan mereka. Wa qala al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Habshi: idza tuliyat siyarul 'arifina billahi 'alal mu'minina billah yaqwa imanuhu. Apabila dibacakan sirah-sirah orang-orang yang arif billah, para aulia Allah kepada orang-orang yang beriman kepada Allah, maka semakin kuatlah keimanannya. Lianna siyarahum kullaha mustakhrijatun min kitabillah wa fihi ilmul awwalin wal akhirin aw min hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aw talaqawhu 'anin nabiyyi bila wasithah. Karena sirah mereka, yakni ilmu amal akhlak mereka, semuanya mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bersumber daripada kitab Allah Al-Qur'anul Karim, yang di dalamnya mengandung ilmu awwalin wal akhirin, atau bersumber daripada hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada yang diberi kelebihan oleh Allah, mereka langsung mengambil dari Nabi Muhammad tanpa perantara. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: uzkuru mahasina mautakum. Sebutlah olehmu kebaikan-kebaikan orang-orang yang telah wafat mendahuluimu. Majlis haul rahimakumullah. Alhamdulillah, di antara rahmat dan nikmat Allah Subhanahu wa taala yang Allah anugerahkan kepada kita ialah lahirnya seorang wali min auliyaillah di desa dalam pagar, yang pada saat ini alhamdulillah kita berkumpul untuk menghauli serta mengingat-ingat kembali sejarah kehidupan beliau yang penuh contoh keteladanan dan kesalihan, yaitu Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi bin Abdus Samad Al-Banjari. Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi bin Abdus Samad Al-Banjari, beliau dilahirkan pada waktu subuh malam Sabtu jam 4:30 tanggal 7 Rabiul Awal 1304 Hijriah di desa dalam pagar. Beliau adalah merupakan keturunan daripada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ayahnya bernama Al-Alimul Fadil Haji Abdus Samad bin Sa'id Wali bin Aminah binti Khalifah Shihabuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dari istri beliau yang bernama Tuan Bidur. Ibunya bernama Qamariyah binti Khadijah binti Al-Alimul Allamah Haji Ahmad Balimau bin Muhammad As'ad bin Syarifah binti Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dari istri beliau yang bernama Tuan Bajut. Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi sejak kecil sudah mendapatkan pendidikan ilmu-ilmu agama dari orang tua beliau sendiri, serta keluarga-keluarga beliau yang sangat kental dengan ilmu agamanya hingga beliau dewasa. Sehingga dari sejak kecil sudah tertanam ilmu-ilmu agama seperti ilmu tauhid, fiqih, dan akhlak di dalam diri beliau. Akhlakul karimah, sopan santun dalam berbicara itu sudah melekat dalam diri pribadi beliau, sehingga dari kecil sudah nampak kesalihan beliau. Sejak kecil
Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi sudah pandai memelihara waktu dan suka menyibukkan dirinya dengan menuntut ilmu dan ibadah serta menjauhi daripada perbuatan yang sia-sia. Mula-mula beliau belajar fan ilmu Arabiyah, fiqih dan hadis kepada ayah beliau sendiri, Al-Alimul Fadil Haji Abdus Somad Al-Banjari, kurang lebih 6 tahun. Kemudian beliau menuntut munazarah, lamanya kira-kira selahzah, kepada Al-Alimul Fadil Haji Muhammad Amin bin Qadi Mahmud Al-Banjari dan kepada Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdullah Al-Banjari. Dan di antara guru-guru beliau yang lainnya adalah Al-Alimul Fadil Syekh Abdurrahman Muda, Al-Alimul Fadil Haji Ismail bin Ibrahim Al-Banjari, Al-Alimul Fadil Haji Abbas bin Al-Allamah Mufti Haji Abdul Jalil, Al-Alimul Fadil Haji Abdullah Khatib bin Al-Alimul Fadil Haji Muhammad Salih, dan Al-Alimul Allamah Mufti Haji Abdurrahman Siddiq Al-Banjari. Dan menurut riwayat, Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi adalah khalifah daripada Al-Alimul Allamah Mufti Haji Abdurrahman Siddiq Sapa Tambilahan. Karena ketika Al-Alimul Allamah Mufti Haji Abdurrahman Siddiq hendak berangkat pindah ke Sapa Tambilahan, beliau ditanya oleh salah seorang yang tua di kampung dalam pagar, siapa pengganti pian lamun pian berangkat? Saraya beliau menjawab, anang ilmi penggantiku, sambil menepuk bahu Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi sampai beliau tunduk. Dan dari sejak itulah beliau selalu menunduk. Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi adalah seorang ulama yang sangat berpengaruh di kalangan masyarakat maupun pejabat pemerintah, sehingga banyak orang-orang yang datang ke tempat beliau untuk meminta ilmu, nasihat dan doa serta keberkahan dari beliau. Beliau juga seorang ulama yang wara', lagi tawadhu', rendah hati dan penuh kasih sayang terhadap keluarga dan murid-murid serta masyarakat. Kata-kata beliau sangat menyejukkan hati. Kerendahan dan kelembutan hati beliau terdengar dalam ucapan beliau sehari-hari dengan kalimat seperti inggih pun. Kata-kata beliau selalu diakhiri kalimat pun. Ini menunjukkan kebersihan dan kerendahan hati beliau terhadap makhluk ciptaan Allah dan musyahadah beliau kepada nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang yang bersifat pemurah, sangat dermawan. Beliau banyak menyantuni fakir miskin dan janda-janda tua setiap bulannya. Dalam hal ini tidak seorang pun mengetahuinya kecuali kepercayaan beliau yang menyampaikan santunan tersebut. Setelah beliau wafat, barulah diketahui oleh orang banyak dan masyarakat desa dalam pagar akan kedermawanan beliau. Selain rendah hati serta pemurah, beliau juga bersifat tidak pemarah dan penuh kasih sayang. Akhlak-akhlak Rasulullah inilah yang mengangkat derajat beliau di sisi Allah, yaitu menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadha'a lillah rafa'ahu Allah." Barang siapa merendahkan dirinya karena Allah, Allah angkat derajatnya. Wa an Aisyah as-Siddiqah radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma jabalallahu ta'ala waliyan lahu illa 'ala sakha'i wa husnil khuluq. Yang artinya, tidaklah Allah mentabiatkan wali-walinya melainkan dengan bersifat pemurah dan bagus akhlaknya. Sayyiduna Abu Hurairah berkata, husnul khuluq itu adalah diantaranya tidak pemarah. Akhlak Rasulullah yang rendah hati dan pemurah serta tidak pemarah inilah begitu nampak di dalam diri Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi bin Abdus Somad Al-Banjari, yang patut kita contoh dan kita teladani dan kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari.
karena tidaklah bisa kita mendapatkan suatu kemuliaan kecuali dengan mengikuti ilmu, amal dan akhlak orang-orang yang mulia. Dan tidaklah orang-orang mulia itu mulia melainkan berkat mereka mutaba'ah kepada makhluk Allah yang paling mulia, yaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majlis haul rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala memberikan kemuliaan kepada wali-walinya berupa suatu karamat. Wa min a'zamil karamat luzumul istiqamah. Dan di antara karamat yang besar yaitu melazimi istiqamah dalam keimanan dan ketakwaan kepada Allah dan mutaba'ah kepada Habibullah Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan. Dan di antara kemuliaan yang diberikan Allah kepada Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi bin Abdul Samad Al-Banjari, di antaranya adalah beliau diberi ketajaman mata hati dan mustajabut da'wah, yaitu sewaktu Syekhuna Muhammad Zaini bin Abdul Ghani masih kecil, dan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi berpesan kepada nenek beliau yang bernama Salbiyah, haragupun di rumah pun, karena Tuan Guru mengetahui bahwa Muhammad Zaini kecil kelak akan menjadi orang yang soleh, wali min auliyaillah. Dan ketajaman pandangan hati beliau itu pun terbukti. Syekhuna Muhammad Zaini bin Abdul Ghani menjadi orang besar, wali min auliyaillah. Hal ini sesuai dengan perkataan ba'dus salihin, qulubul arifin laha uyunun tara ma la yarahun nazirun. Hatinya para aulia itu mempunyai mata yang bisa memandang apa yang tidak bisa dipandang oleh mata zahir orang yang memandang. Dan Syekhuna Muhammad Zaini di waktu kecil sudah tertanam mahabbah kepada orang soleh, terutama kepada Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Pada hari-hari tertentu beliau menunggu di tempat yang biasanya Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi lewat ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hendak bertabarruk, bersalaman dan mencium tangan waliullah, yakni Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Menjelang wafatnya Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi, banyak kejadian yang terjadi pada diri beliau namun tidak dimengerti oleh orang lain. Seperti pada waktu beliau hendak pergi ke Karang Intan untuk berdakwah, maka beliau menyuruh seseorang pergi ke rumah orang tua istri beliau yang muda, yang pada waktu itu sedang menginap di rumah orang tuanya. Pesan beliau, cepat pulang, nanti tidak sempat. Hal ini tentunya tidaklah dimengerti oleh siapapun maksud daripada perkataan beliau. Selain itu pula, sebelum beliau berangkat ke Karang Intan, beliau berkata lagi, nanti banyak orang pun. Setelah itu, lalu berangkatlah beliau menuju Karang Intan. Setibanya di Karang Intan, maka dalam acara tersebut beliau membaca doa yang kemudian beliau mendadak sakit, sehingga mengakibatkan wafatnya beliau pada hari itu juga di Karang Intan, yaitu pada hari Jumat 13 Zulqa'dah 1375 Hijriah jam 12 siang. Pada saat Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi wafat, waktu itu sedang musim kemarau, sehingga untuk dimakamkan di Kelampayan di samping makom orang tua beliau ada kendala, karena untuk ke Kelampayan tidak bisa menggunakan perahu karena airnya surut. Maka terpaksalah harus dibawa dengan berjalan kaki. Karena itu banyaklah orang yang mengusulkan supaya beliau dimakamkan di lain tempat, seperti di dalam pagar. Dan ada pula dari kalangan ABRI yang mengusulkan agar beliau dimakamkan di Makom Pahlawan, karena beliau dianggap sebagai sesepuh angkatan bersenjata. Maka sangatlah wajar kalau beliau dimakamkan di Makom Pahlawan. Namun apa yang terjadi? Pada malam Sabtu hujan pun turun dengan derasnya.
sehingga sungai-sungai yang dulunya kering karena musim kemarau, akhirnya sungai tersebut dapatlah dilalui oleh perahu untuk membawa jenazah beliau untuk dimakamkan di Kelampayan. Maka pada hari Sabtu, tepatnya pada tanggal 14 Zulqa'dah 1375 Hijriah, dengan suasana yang haru dan khidmah, dilaksanakanlah pemakaman beliau di samping orang tua beliau, Al-Alimul Fadil Haji Abdus Somad di Kelampayan, rahimahumullahu ta'ala rahmatal abrar. Mudah-mudahan kita semua mendapat rahmat dan keampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, serta mendapat keselamatan dunia dan akhirat berkat kita menghauli, membaca dan mendengarkan manaqib wali min awliyaillah Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zana Ilmi. Dan mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita ilmu, amal, akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Allah anugerahkan kepada Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zana Ilmi, dan Allah kumpulkan kita bersama beliau dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya Allah bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Allahumma hulla ruhahu fi mahallil abrar وتغمده بالرحمة آناء الليل والنهار برحمتك يا رحيم يا غفار واجعل اللهم في قبره الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور إنك ملك ورب غفور ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.